Ritian air masih bercerita. Dahulu sungai ini bernyanyi. Alirannya yang jernih mengalun pelan, membisikkan kisah-kisah purba pada batu-batu licin yang ditelannya. Pepohonan di tepiannya menjulang tinggi, daun-daunnya berbisik pada angin, membentuk syair alam yang hanya dipahami oleh mereka yang diam cukup lama. Tapi sekarang, sungai ini hanya merintih, Winadi yang pernah hidup. Di suatu lembah yang tersembunyi di mana kabut pagi masih menyelimuti puncak-puncak bukit, mengalir sebuah sungai yang tak bernama. Airnya sebening kaca memantulkan langit seolah-olah ia adalah potongan surga yang terjatuh ke bumi. Ikan-ikan kecil berenang dalam tarian harmonis. Sirip mereka berkilau seperti perak yang tercelup cahaya matahari. Di dasar sungai, kerikil-kerikil halus tertata rapi, dihiasi lumut hijau yang bergoyang lembut seperti tirai istana bawah air. Dan di tepiannya kehidupan berdenyut. Burung-burung pipit minum dengan hati-hati, matanya yang hitam mengamati sekeliling sebelum mencelupkan paruhnya. Kijang-kijang liar datang di senja. Kakinya yang ramping meninggalkan jejak di lumpur yang basah. Bahkan serigala pun, dengan bulu kelabu yang kusut, pernah terlihat membasuh dahaga di sini, tanpa menyentuh satupun makhluk yang lebih kecil. Alam menjaga keseimbangannya sendiri, tapi manusia selalu lapar. Berteperidih di tubuh sungai. Suatu hari mereka datang. Awalnya hanya 1-2. Orang-orang yang membawa ember dan jala mengambil ikan secukupnya lalu pergi. Tapi saat kemudian lebih banyak lagi. Truk-truk besar menggerus jalan setapak menjadi jalur lumpur yang lebar. Mesin-mesin berdengking keras menggali, mengeruk, menyedot pasir dari dasar sungai. Seolah-olah ia tak lebih dari tambang gratis. Air yang dulu jernih berubah keruh. Ikan-ikan menghilang, digantikan oleh sampah plastik yang hanyut dari kampung-kampung di hulu. Pohon-pohon di tebing ditebang. Akar-akarnya yang dulu mencengkeram tanah kini teronggok seperti tulang belulang yang terlupakan. Dan sungai itu mulai terluka. Tangisan yang tak terdengar. Kini jika kau mendekat, kau akan melihatnya. Sungai itu masih mengalir, tapi airnya hitam oleh limbah. Bau anyir logam dan sampah membumbung, mengusir burung-burung yang dulu setia datang. Di tempat kijang-kijang minum, sekarang hanya ada tumpukan botol pecah dan kantong kresek yang menggantung di ranting, seperti hantu-hantu kecil. Di malam hari jika kau cukup berani mendengarkan, sungai itu masih berbisik. Tapi bukan lagi lagu pengantar tidur, melainkan erangan. Mungkin masih ada waktu. Di suatu pagi setelah hujan deras semalaman, seekor anak burung pipit terjatuh ke tepian sungai. Bulunya yang basah membuatnya tak bisa terbang. Ia mencicit ketakutan, kakinya yang kecil terperosok dalam lumpur hitam. Lalu sesuatu terjadi. Sehelai daun tua jatuh dari sisa pohon yang masih berdiri, mengapung di permukaan air yang kotor, membentuk rakit kecil. Anak burung itu naik ke atasnya dan perlahan, sungai membawanya pergi. Mungkin ia masih ingat cara berbuat baik. Mungkin alam masih mau memaafkan, atau mungkin ini adalah peringatan terakhir. Akhir kata. Sungai itu masih ada. Tapi bisakah kita mendengarnya sebelum ia benar-benar diam?